Muy buenas a todos chicos y chicas, aquí Natanael517 en un nuevo video del canal. Así que hoy voy a enseñar un nuevo truco para carros turbo. ¿Y qué es lo que yo voy a hacer hoy? Hoy les voy a enseñar esto. Esto que ustedes ven aquí se llama un blow off o válvula de alivio, creo que le dicen así en español. Pues hoy lo que vamos a hacer es para que se escuche más duro. Para que esta pieza que está aquí, vamos a hacerle unos inventos para que pueda escucharse más duro y más lindo. Así que el primer paso que vamos a hacer ahora es abrirlo completo para ver el sistema de adentro. Cuando tengamos ya esto abierto, ahí es que les voy a enseñar qué vamos a hacer. Bueno, una vez ya desarmado esto, ya el primer paso que vamos a hacer desde ahora que lo tenga desarmado es el muelle. Aquí tenemos un muelle que va colocado aquí adentro y esto va a presión. Esto va a presión ahí. Pues ¿qué hace esto? Cuando entra aire a la tubería del turbo o de intercooler, como ustedes los tengan, pues esto lo que hace que esta parte de aquí que ven hace presión para arriba y ustedes ven que esto abre, pues ese es lo que hace el ruidito, pues está el sonidito de blow off. Pues más o menos lo que vamos a hacer hoy es cortar esto, mejor dicho, cortar el muelle, que es lo que tenemos aquí. Ya yo lo había cortado, como ven ya lo había cortado, que está la otra parte que iba aquí, va así, la otra parte va así, medio aplastadita, pues ya esta la corté. Pues lo que yo voy a hacer es cortarle una vuelta más, hacerlo más pequeño. ¿Qué sucede cuando le cortamos una vuelta más? Pues hace menos presión en muelle y esto sube, y esto sube más arriba. ¿Ves? Que esto tú lo puedes levantar. Pues esto sube más arriba. Y ahí es lo que tenemos, el sonido. Pues una vez esto colocado aquí, pues vamos a empezar a cortar. Bueno, una vez cortado, que sería esta piececita que ya cortamos, que solamente tiene que ser una vuelta al muelle, porque ya yo le había picado otra más, que es este poquito, que ya serían 2 vueltas. Como ya esto tiene 2 vueltas picadas, pues ahora lo que va a suceder es que va a ser menos presión y el aire va a salir más y se va a escuchar más duro. Pues el segundo paso que vamos a hacer es aquí, que sería esto, que esto lo que hace es subir y bajar. Cuando sale el aire, esto sube y se escucha el ruidito de blow off, y lo que vamos a hacer es cortarle una pata de esta aquí y la otra por acá, porque si las cortamos todas, pues esto se rompe. Lo que vamos a hacer es cortarle una de este lado y una del otro lado para que no se debilite mucho y el muelle no la parta. Pues eso lo que vamos a hacerle es que el aire va a tener más salida si le picamos esto, más salida, y se va a escuchar un poquito más duro. Pues ese es el segundo paso, así que vamos a picar estos pasos y cuando ya esté picadito, pues les muestro. Pues bueno, una vez ya terminado de cortar, así quedaría. Más o menos hay que lijarlo un poco, pero como ven queda más abierto que así. Para ver la diferencia, pues eso vamos a notarlo cuando lo pongamos y se escuche. Y ahora lo que faltaría es montar esto, montar el muellecito, montar todas las piezas y montarlas en el carro. Cuando ya esté todo listo y esté todo montado, pues les voy a enseñar.
Como ven, el truco que hicimos con el Blue Off. En la cámara no se escucha muy duro, pero así, realidad, por decirlo, pues se escucha bastante bien la diferencia delante y después. Y más o menos, pues, qué mal que no se puede ver la diferencia porque no se escucha la diferencia en el video, pero más o menos si hay mucha diferencia, si se lo hacen al de ustedes. Y si más o menos quería decirle que si yo veo que este video recibe muchos likes y comentarios, que likes me han gustado mucho, pues yo voy a seguir subiendo videos de mi carro o de, podemos hacer el nuevo proyecto que va a ser ese carro para seguir montándole cosas que ustedes quieran el turbo y sacarle más caballaje y así podamos seguir grabando más si les gusta. Y si no les gusta, pues lo dejo así con este videito y se entretengan un rato para que vean cómo hacer que se escuche más duro el Blue Off. Pero espero que les haya gustado este truco y así que los vemos la próxima. Adiós.